Herkese merhaba. Karşımda Xiaomi 15T var ve size Google'da kişiselleştirilmiş reklamları nasıl kapatacağınızı göstereceğim. Öncelikle ayarları açalım. Sonra Google'ı bulun ve seçin. İşte bulduk. Şimdi tüm hizmetleri açın, reklamları işaretleyin ve burada sadece reklam kimliğini sile tıklayın. Gördüğünüz gibi bu mevcut kimliğinizi silecek. Uygulamalar yine de size bazı reklamlar gösterebilecek. Ancak o kadar alakalı olmayacaklar. Yani biraz daha fazla gizlilik istiyorsanız sadece reklam kimliğini işaretleyin. Hepsi bu. Gördüğünüz gibi işlem tamam. Tabii ki ne zaman kişiselleştirilmiş reklamları almak isterseniz yeni bir reklam kimliği alabilirsiniz. İşte bu kadar, hepsi bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Lütfen kanalımıza abone olun ve beğen butonuna basın.